Kardom, neli B News 7 along adap abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arjuitha. KAWJF Dongmukak aro atum pen Team Karbi Anglong aphan kero kapajirpon. Non birta angton pen arjuitha. Ajak dingklui pen Sarthe Phangcho longle along hamphang asong pen penang an songjapo songjapi atum chesongponsi KAAC atum aphan mate Doctor Tuliram Ronghang pen seta ardi an pidunsi kedamtang arni ketharle asai keklempon ke KAAC pen sai amo kedengpon thek apot ning eklong pen KAWJF Dongmukak aro pen akero kepajirponlo. Lasi non kevangji ahut seta CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan KAWJF Dongmukak aro atum ahin pen la-an sose keklempon thuji pusi ning kethepon. Dongmukak pen Jirsong Tokbi, News Desk Report, B News 7 lapen birta angton pen langpon-iktha. Atum aphan alangli Team Karbi Anglong kejapon Doctor Tuliram Ronghang sir akehai, haladak arat atum aphan patta kepipon, lake nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum mate ladak Dokmoka aro pen ahin sitame Team Karbi Anglong do-an alangli Doctor Tuliram sir aphan pen chenglok kadokave la Team Karbi Anglong do-an keja atum do-an aphan tame nelitum Dokmoka aro pen sitame alanglitum aphan kachoro pajir-iklo, ining sampiklo lapen thu dothulang ilitum along, ako nelitum ahin pen kachoro thuji dothulang. Alangli Sarthe Phangcho alongle kedamtang ningkan ko-an ne alangli amethang alongle puvoiphit sitame bang aso atum haladak cheraidet ajoine pen alangli longle chelongle pen puthot ako alanglitum keklempon keme la Team Karbi Anglong kekhibom atum alangli kejapon pu pen pubom sir Doctor Tuliram Ronghang sir akehai pen chenglok ladak Council Team Karbi Anglong along do-an kejapon akehai sir atum aphan tame ning kangsam kachoro pajirdun thu-iklo. Atheke pini arni an ke haladak Sarthe Phangcho along alongle sitame ningkan ko-an pen ne alangli amethang alongle vek pusitame alangli chelongle voiphit sitame la non kekhibom Team Karbi Anglong do-an akehai asar atum keklempon keme ajok puthot Sarthe Phangcho akehai abang sitame amena alongle kachelongthu mate eviction kepadopon thek apot ke nelitum ahin pen tame mate ladak Karbi Anglong Women Justice Forum Dokmoka a-branch mate aro ahin pen sitame ning kangsam alanglitum aphan suri suri akero pajirpon-iklo. Lasi lason thakthaksi non kevangji sitame border along an pusitame ilitum do-an chelang pen hamphang pupe kadokave asong mate rat do-an kachelang pensi alongtin border ahoi along sitame ilitum lason patumi hejong la Rongbarim along ason thakthaksi alongtin along sitame ilitum cheraidun thek nangji. Lason thakthaksi non kekhibom sir Doctor Tuliram Ronghang sir sitame non ke kosonma keklem lason kevangji aphan sitame alangli lason klempo pusi nelitum tame ning theparpiklo alangliphan. Nelitum ahin pen ning sampik mate nelitum ahin pen akero pajirpon-iklo. Lasi nelitum pini labangso pherangke amei kedo abangke nelitum ahin pen ke masap sover alam pensi nelitum kangni, lasi nelitum nanglitum aphan kachoro kepale thek kethekthe do-an sitame nanglitum diya po pusi puthot nelitum ahin pen diya chohangpon thulo. Chokma si press media bitung atum aphan sitame nelitum Dokmoka mate Karbi Anglong Women Justice aro pen sitame alanglitum apor pen ateng, nelitum kechopha pen ateng alanglitum nangkele apor alangtum anta kero piparpiklo. Lapen te nelitum sitame lapen neli men ke dak Women Justice along abangke neli abangke General Secretary Kare Tissopi. Lasi puthot alanglitum aphan chorongtung, song mate pirthe hamphang asong nelitum mate song do-an alangli Sarthe Phangcho alongle along kachesongpi aron re pen kebe keche aso atum nangkedo, laso Bihari atum nangkedo, lake aron re pen kechokche pu amatsi la Sarthe Phangcho alongle kithi apot ke nelitum kadokave hamphang asong organization atum do-an sitame hamphang asong chelangpet pen ko-an one alangtum mate abitung atum aphan mate la song do do-an atum aphan laso kachesongpipon tame alangtum aphan nelitum ladak Dokmoka branch pen sitame nelitum alangtum aphan tame kero piparpiklo. Lapen te non vangthu Karbi Anglong team atum aphan sitame CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen te abitung atum aphan, team abitung atum aphan sitame alanglitum aphan itum kerup piparpiklo, ladak Dokmoka aru pen sitame laso keklem kedam thek apot, lasi lason thakthaksi non kevangthu sitame along kaprek along kaprek ta jongsi aron re pen kedo, aron re pen karkan keche kebi aso atum aphan pulote la-an sose sai armu kecheklem thuji aphansi alangli Tuliram Ronghang aphan sitame nelitum dak Dokmoka aru pen sitame alangliphan puthot choningri thu. Lasi nelitum thekthe riri det seta hai nanglitum aphan, lasi dak Dokmoka branch aru pen sitame nanglitum nelitum aphan diyapo pusi nelitum dak Dokmoka aru pen sitame nanglitum aphan choningrilo. Lapen kachoro aputhak alam along puthot ako ning kethepon mate alanglitum aphan ning theponpik. Non ako puthot dothulang, non hamphang do-an asong kachesongbom alongtin alanglitum Karbi kachinghon mate Karbi akhei virdetji pu alanglitum kachesongpon labangso aputhak along sitame non Phelangpi mate Kheroni along pijar vijar sitame haladak non prapjin pen alanglitum Team Karbi Anglong ilitum asar Doctor Tuliram sir akehai alangli kadokave la team do-an pen kaputhot alangli sai kedengponji pu nelitum ako puthot alangliphan ning theponpik. Lason thakthaksi ladak pijar vijar along sitame chelong chainong kejui kepachopan along sitame puthot kepachelong thuji aphan ke puthot Team Karbi Anglong sir akehai do-an atum aphansi nelitum Dokmoka aru pen sitame ako choningripon thu padikrimlo lapen alanglitum aphan klemponvekji pu ning kethe do lapensi la-ansi neli nanglitum aphan choningrilo. Lasi nelitum along puthot kechok kechokche do-an ke nelitum aphan puthot nangdiyaponpo pusi nanglitum aphan mate Karbi Anglong arat do-an aphan tame choningrilo. Lasi tame lamthe isivet thekthedet leledet sitame nelitum song along karjap mate homage along society reng nangji pu pensi nelitum ta kedodun lapen keklem thekthedet tame klemdunbom. Lasi non sitame klemdunbom along pen kethek non ako puthot alanglitum keklempon keme kethekdunlong. Lake non emek angno si keklemlo, patumi ha sitame alangli border along sitame alangli ladak arat atum aphan sitame patta pipon lake ning sampik lapen thu alangli non Sarthe Phangcho alongli sitame alangli rideng pachele thu lake nelitum ning sam, anparke ning sampon thekthelo nelitum ning aklong along alanglitum aphan Team Karbi Anglong sir atum aphan sitame akero piparpiklo, la-ansi lamthe ta ingtonkoklo.